Maranata, Señor ta biniendo, 11 di aprel, bibando pa salba otronan. I el a bisa nan tur, Si un hende ke bini mi tras, lag'é ninga su mes i hisa su krus tur dia i sigui mi. Lukas nuebe, versíkulo bintitres. E piká ku ta wòrdu kometé te na e grado di mas grandi i ku ta separá nos for di Dios i ku ta produsí asina tantu trastorno spiritual kontagioso ta egoismo. No por tin un regreso na Señor sino dor di e ningamentu di bo mes, esta e ami. Nos no por hasi nada di nos mes, pero pa medio di e poder di Dios ku ta fortalesé nos, nos por biba pa hasi bon pa otronan i di e manera aki evitá e maldat di e egoismo. Nos no mester bai na e paisnan pagano pa manifestá nos deseo pa dediká tur kos na Dios di un bida útil i desinteresá. Nos mester hasi esaki den e sírkulo di nos kas, den iglesia, entre esnan ku ken nos ta asosiá kuné i ku esnan kendenan nos ta hasi negoshi kuné. Nèt den e kamindanan komun di bida ta kaminda e ami mester wòrdu ningá i mantené den supordinashon. Pablo por a bisa, Mi ta muri tur dia. E morto diario di e ami den e transakshonnan chikitu di bida ta loke ta hasi nos vensedornan. Nos mester lubidá nos mes den e deseo pa hasi bon na otronan. Hopi hende desididamente ta falta e amor pa otronan. En bes di kumpli fielmente ku nan deber, nan ta buska mas bien nan mes plaser. Positivamente Dios ta ordená i ta pone riba tur su siguidornan un deber pa bendishoná otronan ku nan influensia i medionan, i pa buska e sabiduria ei for di esun ku lo kapasitá nan pa hasi tur loke ku ta den nan poder pa elevá e pensamentunan i afekshonnan di esnan ku ta bini denter di nan influensia. Dor di hasi pa otronan, nan lo eksperensiá un satisfakshon dushi, un pas interno ku lo ta un rekompensa sufisiente. Ora nan ta wòrdu stimulá dor di un deseo haltu i nobel pa hasi bon pa otronan, nan lo haña berdadero felisidat den e kumplimentu fiel di e hopi debernan di bida. Esaki lo trese mas ku un rekompensa terenal, pasobra kada kumplimentu di deber fiel i desinteresá ta wòrdu ripará dor di e angelnan i ta bria den e registro di bida. Den shelu niun hende lo no pensa riba nan mes, ni tampoko buska nan mes plaser. Pero tur, for di amor puru i sinsero, lo buska e felisidat di e sernan selestial rònt di nan. Si nos ta deseá di disfrutá di e komunion selestial den e tera ku lo wòrdu renobá, nos mester wòrdu goberná akinan dor di e prinsipionan selestial. E trabou di mas grandi ku por wòrdu hasi den nos mundu ta pa glorifiká Dios dor di biba e karakter di Kristu.